إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Avan nou vinn avek doua direkteman, ser frer, kouma sak fwa mo rapel zot, fode pa zot ezite. Kan ena enn malkonpreansion, zot ena enn kestion pou fer nou gagn li, kan nou aprann enn kiksoz. Pena laont dan poz kestion. Se atraver zot kestion ki nou kapav koriz lafason ki nou explike, afin ki ena plis konpreansion. Se pou sa ki Ibn Abbas radiyallahu anhu dir, mo pa finn akerir lakonesans exsepte par enn bon lintansion ek enn lalang ki poz boukou kestion. Donk, mo koumans par kestion la pou azordi, parski nou ti fini pran li ladernie fwa. Kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti demann so bann sahaba, sa madam netway masjid la kote? Bann la dir li, ya Rasoulallah, kan ti hadith la? Linn? Depi kan? Mazinn bann ti detay. Se sa ki fer diferans de lakonesans. Ou krwar enn zour, non, non. Sa enn zour lindi la, lindi swar la, sa mem ki diferansie mwa avek li la. Mo ena enn konesans anplis dan din Allah. Sa bann ti detay la ki inportan pou nou. Donk, lindi swar, kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam poz kestion, merkredi. Bann la fer li kone, ya Rasoulallah, nou pa'nn rod deranz ou, lakoz ti lanwit. Nou aret la mem, nou ouver parantez. Ser frer, li bon nou kone ki ena enn hadith otantik ki pa rekomann nou pou fer mayet dan aswar. Pa rekomande. A set epok la selman. Parski sa lepok la pa ti ena lalimier. Se pou sa. Konpran bien la, literalman, nou pa fer mayet dan aswar, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dir nou sa, lakoz lalimier. Li fasil pou nou konpran ki ena sahaba dir nou, namaz fajar debout, nou pa kone kisannla ki pe debout akote ar nou. Se nek kan imam fer salam ki nou al kone, vedir kan fajar ti pe debout, ti ankor dan nwar. Me deziem, anmemtan, nou al konpran ki sa lepok la, lalimier vreman pa ti ena ditou. Donk, kan nou retourn avek hadith la, ki nou konpran? Nou konpran de la, se pa lalimier la tousel ki tien, se pa met difikilte lor enn dimoun pou li pa kapav vinn mayet. Sa osi vinn ladan la, frer. Azordi, nou ena fasilite. Mem aswar, ena lalimier, lakoz sa nou fer mayet dan aswar. Me selman an respektan enn lalwa, se kwa? Se pa met difikilte lor enn dimoun pou li bizin vinn enn mayet. Nou kontigne. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam akot so latet, kone enn kabar kouma ete, nou kone kot latet ete, li vir direksion kibla. Me selman kan li vir direksion kibla, li vir enn direksion ki so ledo avek latet kabar la. So ledo. E non pa li met kabar la devan li. Kifer nou pe explik sa aster? Vedir met enn kabar devan ou. Ou kone kot so latet ete. Ou pa debout, met latet la ant ou ek kibla. Non, ou debout devan, vedir ant ou ek kibla pena nanye, kabar la deryer ou. Demin ou al enn namaz zanaza, 3 er. Ninport ki ler. Ou vinn pran tou prekosion par la, ou rant lester, Ki'nn arive? Bann inn bizin lev boner parski li ti pe soupire. Li bizin fer namaz zanaza, pe antere, ou pa'nn gagn namaz zanaza. Ki ou fer alor? Ou zis zet later, ou retourne? Non, frer. Li permet pou ou osi, kouma bann la fini antere, ou net debout kot so latet, kouma nou'nn explike, ou fer Allahu Akbar, ou fer ou namaz zanaza, ou fer ou salam, ou ale, ou gagn mem rekonpans. Li permet pou nou osi nou fer sa, frer. Pa fer li vinn enn labitid, nou rat namaz zanaza, nou al an retar, non. Mo lintansion vreman pe ale, ena enn pros, enn fami ar mwa, mo pa ti kone mayet inn lev boner. Ariv kabaristan, atann bann la fini antere. Zet later, anmemtan ki bann la pe drese avek pios, et cetera, ou net debout kot so latet, ou fer so namaz zanaza, zis pou nou pa rat rekonpans. Apartir de la, nou rant dan nou bout pou azordi. Ki vedir rekonpans enn bonn aksion? Oubien dan lot fason, mo poz kestion la, kouma ou definir rekonpans? Kone rekonpans enn bonn aksion, frer, zame nou pou resi li atenn le nonb. Zame. Nou pran lexanp la, nou fek fini fer Magrib. Ok? Ou dir, nou gagn rekonpans, fek fini fer Magrib. Li pa koumsa. Premie kiksoz primordial, se nou pilie Lislam ki'nn konplete la. Se nou pilie Lislam. Sa namaz la ti obligatwar lor nou antan ki enn mizilman. Nou pilie Lislam, vedir nou Lislam ankor for la. E si Lislam ankor for, donk se enn parmi bann dimoun ki Allah pli kontan alor. Parski aksion ki Allah pli kontan, se sa ki li, li'nn fer obligatwar. Aksion ki Allah pli kontan. Ou kapav fer konbien bonn aksion, si li sunna oubien nafil, konpare enn obligatwar, Allah pli kontan obligatwar la. Ki aksion ki Allah inn fer obligatwar toulezour? Se namaz. Se pou sa, sink namaz la pena sorti de la. Ok, nou kontigne. Sa, mo pilie Lislam inn konplete. Answit, nou pran lexanp, hein, lor mo fason dres saf, mo gagn rekonpans. Apar sa, hein? Apar sa. Ou pe krwar, ou dire, zis travay donn nou lapey, answit donn nou incentive lor absans, answit donn nou lor... Non! Allah osi donn nou sa. Donn nou sijda. Konbien letan to'nn fer sijda la? To gagn lot rekonpans apar. Ki soura to'nn lir? Ti soura, long soura? Long soura. Long, to gagn plis rekonpans. Ou trouve kouma li ale la? Li ale mem koumsa la, frer. Ziska ki ou fer salam. Pran depi ou'nn koumans ou namaz ziska lafin. Apar sa, rekonpans ki fer ou gagn konsernan ou'nn fer ou namaz la. Apar sa, konbien ou gagne ankor aster? Konbien ou gagne? Donk, tou aksion koumsa. Demin, ou'nn gard roza. Ok. Ou'nn gagn rekonpans enn roza. Answit, dan sa roza la, arive, vreman, zordi, ou'nn gagn fin boukou. Be, kan gard roza, bizin gagn fin, wi. Me selman, azordi, mo ti ena tel travay, mo ti ena tel responsabilite, mo ti ena, me malgre sa, konpare a mwa, azordi, apre Fajr, mo'nn dormi ziska 11 er, apre Zohar, mo'nn dormi ziska Asar. Nou toulede, nou roza konte, wi, non? Me selman, ena enn lot rekonpans ki vinn pou ou ladan, wi, non? Koumsa li ete, frer. Koumsa li ete. Enn dimoun li al fer Hajj. So Hajj konte, inshallah. Me selman, kan li'nn bizin fer tawaf lor sez roulant, li'nn fatige. Konpare ar sa dimoun ki'nn ed li pou pous so sez roulant la. Li gagn lot sennla la, li, wi, non? Dan enn sel ibadat, ena plizier rekonpans. Kifer mo pe dir ou tousala? Parski kan nou pou get dua la, nou pou trouv ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam amenn dan din, pa koumans direk pou sa dimoun ki'nn desede la. Pa fer sa. Ou deza konn dua la, malgre ki nou pou lir li ansam, inshallah. Ou pou trouve ki lor bann premie depar di dua, me pa ankor koz dimoun ki'nn mor la. Ou va dir spesifikman. Dua la vinn zeneral. Get li aster. Allahumma, o Allah. Ighfir, ghafara yaghfiru, vedir pardone. Se enn demann ki nou pe fer la. La, li vinn enn dua. Li hayyina, nou bann vivan. Bann vivan ki bann la? Zis sa ki pe fer namaz zanaza la? Ser frer, nou pe koz tou bann ki krwar dan Allah, ki vivan lor later. Kone konbien nonb nou'nn arive la? Mo pou dir ou alafin kifer li vinn koumsa sa dua la la. Answit li vinn, wa mayyitina, ek nou bann mor. Nou bann mor. Ena enn la. Answit, konbien dimoun inn mor? Enn sel namaz zanaza la, hein? Rekonpans montagn la, sa kouma ou debout ou pou gagn li ou. Sa bann konpansasion ki vinn apar sa. Dan sa dua ki mo'nn vinn pou li la la, mo'nn fini koumans dimann pou tou dimoun ki ankor vivan. Pou tou dimoun ki'nn mor. Wa shahidina. Shahid vedir bann ki temwin. Vedir bann ki la la, bann ki la. Shahid vedir enn temwin. Kisannla ki temwin la, ki pe temwin sa namaz zanaza la? Ok. Answit, wa ghaibina. Me ki pli boukou la, sa ki prezan, sa ki absan? Sa ki absan pli boukou. Be atann. Sa ki prezan, sa ki absan la. Be pa zot mem ki trouv dan sa ki vivan la? Zot mem sa. Allahumma ighfir li hayyina. Be redir zot ankor la? Wi, redir zot ankor. Rekoz zot ankor la. Kontigne. Wa saghirina wa kabirina. Ki li swa bann ki peti, ki li swa bann ki gran. Premie kiksoz ki vinn dan latet, be atann. Tipti la, be ou pa dir bann tipti pa fer pese. Enn zanfan zame fer pese, frer. Enn zanfan zame fer pese. Enn zanfan, li fer zaksion. E dan sazes Allah, kan enn zanfan fer bon, li gagn rekonpans, e kan li fer move, li pa gagn pese. Ramadan rantre, li gard roza ziska 1 er, li kase, li gagn rekonpans ziska 1 er, sa vinn lor so liv. Li kas so roza, li pa gagn pese selman. Parski li akoz zanfan. Li vinn namaz, li marse, li vini, li gagn so rekonpans. Allahu Akbar, li fer la, salam, li fer lot kote masjid. Li pa gagn pese, li zwe li. Me selman li gagn rekonpans, li vinn namaz, li ale koumsa. Be, kifer nou demann Allah pardon pou li? Kifer nou demann Allah pardon kan nou fek fini fer namaz, enn bon aksion? Parski se enn de bann mwayin ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou kontign vinn persistan dan bon aksion, se kan nou demann li pardon pou nou bann mankman. Si depi tipti sa zanfan la koumans et pirifie par pardon ki nou demann li, demin zanfan la pou sorti enn bon zanfan. Akoz sa nou finn koumans demann pardon pou li. Malgre nou kone li pankor koumans fer pese. Wa kabirina, nou bann gran parmi nou. Wa dhakarina wa unthana. Dhakar, bann misie. Wa unthana, ek bann madam. Lor trwa fason, tou dimoun ki exist lor later rant dan sa dua la, frer, bann ki ena iman. Me reget bien, enn sel dimoun inn mor. Ser frer, ladin Islam montre nou, demann Allah pardon pou zot tou. Sa pou montre nou ki din Islam, se enn din ki ansegn nou pou pa pans zis pou nou. Pa pans zis pou nou. Deziem, mo dan enn leta de lemosion, mo fami ki'nn mor la. Pa prese twa. Demann pou zot tou avan. Answit to vinn pou twa. E mwa, mo ti pou ena tandans demann pou kisannla vit la? Pou mo fami ki'nn mor la? Non. Me kifer Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer sa? Kone kifer, ser frer? Parski pena enn dimoun ki ou demann pardon pou li, exsepte lor le nonb de personn, Allah pardonn ou. Nou redir li. Pena enn dimoun ki ou demann pardon pou li, exsepte lakoz ou'nn demann pardon pou sa dimoun la, Allah ki fer pou ou? Allah pardonn ou. Ser frer, imazinn ou, vedir dan namaz zanaza, konbien nonb dimoun ou'nn demann pardon la? Nou pe koz par bilion la, wi, non? Me konbien pardon Allah nou gagn dan namaz zanaza? Konbien pardon Allah nou gagne dan enn namaz zanaza? Sa ki fer larezon nou koumans par tou sa bann dimoun la avan. Kifer? Pou nou et pirifie noumem avan. Parski, inshallah, sa ki nou pou vini lindi, aster nou pou al demann dwa pou sa dimoun ki, be si mwa, mo ti ena pese lor mo kont, mo ena mankman, be mo dwa kapav pa aksepte, wi, non? Kan tandi, kan mo'nn fini pirifie momem, kan mo pou demann dwa pou li aster, dwa la pou fer pwa, wi, non? Lakoz sa. Get kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam amenn li. Ki kalite pirifikasion enn personn gagn kan li debout dan lamaz zanaza?